Azul fell-awen a leḥbab. Aql-aɣ, comme d'habitude. Ass-agi wwiɣ-awen-d un sujet nekkini ad t-ttwaliɣ mačči kan important. Daɣen, c'est un sujet lli tabou, ur la t-heddren ara Leqbayel, pourtant yella yeqwa. Nekkini remarquiɣ belli llan kra n yemdanen, ma as-temmet temɣart-is, lmut n Ṛebbi, ur tt-yenɣi, ur d as-yebri, ur yessaken wa d-nini fell-as ixdem-as zzkara. Ɛacen bien, iqwem-itt, iqwem arraw-is, tella di leɛnaya-s, akken tebɣa i tella. Une fois tameṭṭut-nni temmut, remarquiɣ arraw-is as-uɣalen i baba-tsen d tiddit. Tiddit-agi, ma yella wigad ur tt-nessin ara, d abeɛɛuc yettili deg waman, la iḥeṣṣel i bnadem di tyersi. Ma ak-tḥeṣṣel tiddit-nni ur d-nhedder ara, c'est une catastrophe. Alors arrac-nni, dderya-nni, ama d aqcic, ama d taqcict, lketṛa deg-sen ttuɣalen d iḥecdan, ttuɣalen d imesmaren abruc iṣeddden azeggaɣ yerkan i baba-tsen. Adɣa baba-tsen ma ur yesɛi ara l'euro, anɣa ur yesɛi ara idrimen, anɣa ur yesɛi ara apension, d lkarita, d arkaḍ i la t-rekḍen. Win yebɣan ad yeqbel, ad yeqbel, win yebɣan ad yagi, ad yagi. Lketṛa deg-sen, une fois temmut yemma-tsen, mbeɛd baba-tsen-nni, ad t-hemlen, ad t-abandonin, surtout ma ur yessefzw ara f yiman-is, ma ur igi ara bunav i yiman-is, ad inadi netta i yiman-is ad izweǧ. Wallahi ma ḥewsen akk fell-as ad izweǧ. Laisse-le, nitni, mi ččan imensi, kul yiwen ad iruḥ ɣer texxamt-is, netta d tmeṭṭut-is, ad zhun, ad qeṣṣren, ad ceḍḥen, ma baba-tsen ur s-ttxemmimen i wala deg. Awer d-yuɣal, am akken i teǧǧa tmacint n ddunit, am akken yecmet fell-as, am akken ur ilaq ara ad iremarier. Ya sidi, yesɛa les besoins-nni-ines biologiques, les besoins naturels, yeḥwaǧ l'affection, yeḥwaǧ awanes, ur yettewḥic ara. Ilaq ad teẓrem, simmal yettimɣur bnadem, simmal yettuɣal d llufan. Simmal yesmektay-d ayen akkenni n zik, iḥezzen, yetqelliq, yettxaq, yezmer ad iru, ḥaca ma ur t-nwala ara. Iɣer akkagi imɣaren nhemmel-iten, nrekkeḍ-iten, ccɣel dayen, c'est trop tard pour lui. Non, ccɣel-agi ur ilaq ara ad yili, ilaq ad dderya ad tfehmem belli yemma-twen-nni d Ṛebbi i tt-yejman, ilḥeq-d lajel-is, fell-as yeɛfu Ṛebbi u yerḥem. Alors dɣa ma tḥemmlem yemma-twen d dderya leḥlal, xedmet lxir di baba-twen. A Ṛebbi asmi la d-ittweṣṣi, ad d-ittweṣṣi f baba-s d yemma-s. D lekdeb lḥadit-nni yeqqar: "إن الجنة تحت أقدام الأمهات". Mačči d lmefti nekkini, et je ne prêche pas. Mais wallahi ma yenna-t-id Ṛṛasul Muḥemmed ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, xaṭer Muḥemmed ayen ad d-yini yettwafaq Lqur'an. Ya Ṛebbi yenna-d: "وبالوالدين إحسانا", baba-k d yemma-k. "وقل لهما قولا لينا", akka neɣ ala? "وقل رب ارحمهما", baba-k yemma-k, akken i la leḥḥun. Mbeɛd, kra dewwren-tt, daɣen isan kra yiwet la version, akinin ma yella yemmut baba-k ur k-yekkis ara, ttmukyu yiqiḥ. Ma d yemma-k i yemmuten tekkuliḍ, yesnegr-ik, ma kac menha. Un orphelin, c'est un orphelin. A baba-k yeddem-ikem, a dda lḥayat i k-yeddem, baba-k ay yettṣerrif fell-ak, ula d tameɣra netta i k-tt-ixedmen, lextana d netta, akarṭabl-ik d netta, ddwa-k d netta. Ma tmuqleḍ ɣer yemma-k d acu? D akken i d-yewwi yemma-k i la txeddem, akken i d-yewwi baba-k i la txeddem yemma-k. Baba-k yuɣ-d ssmid, yemma-k tegga-t-id. D acu, baba-k yewwi-k ɣer ṭṭbib, yewwi-ak ddwa, yemma-k tefka-yak-t neɣ tezzuzen-ik. Ayɣer akka i tḥeqrem les pères, une fois temmut yemma-k, ula qqar ad yezweǧ, neɣ une fois yezweǧ, ad s-txedmem tameṭṭut-nni n baba-twen, tadawt, l'ennemi numéro 1. A yemma-k temmut tessuli, terka, dayen ur d-tettuɣal ara. Ɛreḍ, ɛreḍ ad txedmeḍ leḥsan i baba-k, ad tbuddeḍ baba-k, ad tkumbliḍ le vide-nni n yemma-k. Kunwi i as-yextiren tameṭṭut lɛali, tameṭṭut ara t-irefden, tameṭṭut ara t-ilawin, ara t-ifehmen, ad ken-iḥerzen, ad tesdukkel lxawa-nwen, am akken i d yemma-k tis snat. Ayɣer lḥif-agi, ayɣer lbaṭel-agi? D lɛib fell-awen, nekk ẓriɣ-ten dagi, baba-tsen yepparalizi, wten tameṭṭut-is, baba-tsen, ur ẓriɣ ara nekkini, xeddmen ala di texnanasin, di tmeṭṭut n baba-tsen. D lekdeb l'idée-agi n Warisem daymen takna belli timcerrit. Tagi mačči d takna, temmut yemma-k, baba-k yesɛa le droit ad irumari. Baba-k ur yemmut ara ma temmut yemma-k. Akk ayen yeqqim baba-k di lfayda-k i yella. Ihuh. Baba-k-nni yukren fell-ak, yewwin akridi fell-ak, yečča aɣrum asemmaḍ, yečča aɣrum aberkan, insa i lemrasi, iḍ kamel yettqelliq fell-ak, regment aɛaqel wigad yif. Balak baba-k yif lɛibad, regment i wudem-ik yessusem. A taggara ay argaz tuɣal d argaz. Dayen, mi temmut yemma-k, baba-k-nni armi à la poubelle. Mi ara wen-ruḥen yedrimen. Afus Ṛebbi annect-ilat. Afus Ṛebbi annect-ilat, afus Ṛebbi annect-ilat. Win ay iḍeggren baba-s, d yiwen n ddel ur nkeffu ara akk mada lḥayat. Ilaq baba-k-agi ad t-teddmeḍ mačči kan f tuyat-ik. Ḥadret baba-twen, ḥadret imawlan-nwen, ddut-asen lebɣi, fehmet-ten, sɛan les sentiments, sɛan aḥebber, sɛan axemmem. Ilaq kečč ay inadin imuɣazen n baba-k, ilaq kečč ay inadin ṣṣlaḥ n baba-k. Baba-k yeḥwaǧ aṭas, aṭas, aṭas tameṭṭut. I kullec, ur d as-cucufeḍ ara kečč i baba-k, ur as-txeddmeḍ ara les couches i baba-k, ur tettaddeḍ ara ɣur-s keččini akken ad tadded tmeṭṭut-is wala weltma-k-nni. L'essentiel, baba-k, ilaq ad t-tqadrem, ilaq ad t-tbuddem, ilaq ad tekksem l'idée-agi n war f baba-k ayɣer ay yezweǧ, memnuɛ ad yezweǧ.